Ano, magsiswimming ka? Lalangoy ka? Marunong o kita mo? Punta mo, nangamot pa. Ano? Ax? Magsiswimming ka ba? Lalangoy ka? Hmm, kakain ka lang dun eh. Nastatae. We. Ano nga, swimming? Tama ka, swimming. Lalangoy. Lalangoy ka. Hmm. 1 plus 1 muna. Dali, mat muna, mat. Ax. 1 plus 1. Ang dami! 1 plus 1. Dami naman nun eh. O, 2 plus 2. Kulang naman ng isa. O, ulit. 1 plus 1. Very good. O, 2 plus 2. 2 plus 2. 2 plus 2. 2 plus 2 muna. O, hindi ka nakasama. Hindi mo sinasagot. 2 plus 2. 1 plus 1 nasagot. 2 plus 2 hindi. Ang galing ah. Sasama ka. Sama, swimming. Sit muna, sit. Sit muna, sit. Sit. Say muna, sit muna, sit. Sit muna, dali. Sit. Dali na. Ayaw. Hindi na ako. Sit. Ayun. Tatanungin ka muna. Uy, muna maingay. Dali. Tatanungin ka. Nga. 1 plus 2. 1 plus 2. Ano sagot? Bayan? Dila yan eh. Dali. 1 plus 2. Ax. Hindi nakasama yan. Di alam eh. 1 plus 2. Wala. 1 plus 2. Ax. Oo.